Os chi'n weld ni, mae ddau gyda ni wrth ni ddathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd. Mae Emyr yn arwen i bore yma ac yn ar ôl yr oedfa, cyfle ni gael paned gyda'n gilydd, a mwynhau cwmni'n gilydd, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion am gwarter i 12. Yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd gwahanol gyda ni, nos Fawrth, cwrdd-gweddi fan hyn, cwarter i 8, paned y sgwrs i'r gwragedd ym Mhardi 10 bore di Mercher, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn nos Iau, a bore coffi yma am 10 gloch bore di Gwener. Di Sadwrn hefyd, mae'n daith weddi i'r merched ac yn cyfarfod yn y reservoir yn Llanisien am 2 o'r gloch prynhawn. Diolch i rai hefyd bydd wrthi yn helpu gyda'r dysgwyr bore ddo yn yr hyb yn Rhywybeina. Ni'n gwerthfawrogi'r gwaith yna yn fawr iawn. Mae castiad y mis ar gyfer mis Mai, mae'n dwaith union coleg diwynyddol. Felly cofiwch am hynny. Wel, mae newyddion da gyda ni bore yma, yn dos e. Pan mae'r angylion yn dod a Crist wedi cael ei eni, mae'n dweud mae newyddion da o lawenydd mawr. A dyna beth sydd yn wir bore yma. Mae yna Dduw gyda ni sydd yn ein cael ac yn dymuno ein nabod ni. Mae Paul yn dweud, os ni'n ame cariad Duw, mae'n dweud, 2 Corinthiaid penod 5, mae'n dweud, canes yr hwn, nid adnabu bechod, hynny yw sef Crist. A wnaeth Duw yn bechod drosom ni, fel yn gwneud ni yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Wel, dyma'n gobeith ni y bore yma, ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ni'n dod at Dduw cariad. Maddau ni bod ni'n gallu bod yn araf i ddysgu hynny. Maddau ni bod ni'n gallu ame hynny a bod yn araf i dderbyn hynny. Ond ni yn diolch i ti bod dim amheuaeth, bod yr arglwydd Iesu Grist yn dangos i ni hyd a lled y gariad i. Ni'n ymwybodol, falle bydde rhywun yn marw dros gyfaill, ond pryn bod rhywun yn marw dros i elyn. Ac o Dduw, ni'n ymwybodol y bore yma yn ein natur ni, dyna beth ydym ni. Ond ni'n diolch i ti bod ti wedi yn hachub ni, bod Crist ar y groes wedi galw ar ei dad i faddau'r rheini oedd yn ei laddau. O Dduw, ni'n diolch i ti bod y maddeiant hynny yn llifo drwy amser ac ar gael i ni bore yma. Ni'n ymwybodol bod angen arno ni, ac felly ni'n gofyn am dy ras di ac am dy drygaredd di, ac i ti y bore yma trwy y moddion gras yr oedfa hon, trwy'r emynau a'r gweddiau, a'r gair yn cael ei esbonio. O Dduw, ni'n gweddio bydde ti yn cael dy ogoneddu, a ni yn cael yn bwydo a profi dy gariad di a'r waith yn ein bywydau ni, fel bod ni yn dy wasanaethu di yn ffyddlon. O Dduw, clyw yn gweddi felly. Maddau ni bob bai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heifiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wedi bod yn wythnos o etholiadau yn do. Pobl yn pleidleisio, pobl yn dod i rym. A lot o addewidion wedi cael ei gwneud. A'r cwestiwn nawr yw, pwy sy'n mynd i gadw ei addewidion, pwy sy'n mynd i delifro ar yr hyn wedon nhw, bydden nhw'n gwneud. Wel, ni'n dod bore yma at un sydd ddim yn mynd i'n siomi ni. Un sydd wastad yn cadw ei addewidion, un sydd yn ddigon, un ni'n gallu ymddiried yn llwyr ynddo fe. Ni'n mynd i gannu clod iddo fe nawr. Rhif 8 yn ein atodiad, bydd y geiriau ar y sgrin.
clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy iwr, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo, rwy'n byw ac arno'r rhof ymhwys. Gwaredu wna rhag distryw angau dwys. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i gannu mawl dyn gilydd. Wel, ni'n troi bore yma at yr efengil yn ôl Marc. A os ych chi'n ymweld â ni wedi bod ar spel bach nawr yn gweithio'n ffordd yn ara deg trwy efengil Marc, y llyfr yma, sydd yn rhoi cofnod i ni o fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A ni wedi cyrraedd pennod 9, ac wythnos diwetha, eithon ni just mor bell a yr adnod gyntaf o bennod 9. A mewn ffordd mae'r adnod yna'n pontio rhwng diwedd pennod 8 a beth sy'n dilyn fan hyn. A wnaethon ni ddarllen yr adnod gyntaf yma, Iesu'n dweud, yn wir rwy'n dweud wrthych, mae rai o'r sawl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth, nes iddynt weld teyrnas Dduw wedi dyfod mewn nerth. A mae rai pobl wedi cael problem efo'r adnod yna. A y ddadl yw, wel, mae Iesu newydd fod yn siarad am
ddychwelyd yn ei ogoniant gyda yr angylion sanctaidd. Hynny yw, mae wedi bod yn siarad am yr ail ddyfodiad, a felly mae'n rhaid bod e'n cyfeirio at yr un peth fan hyn yn adnod 1. Hynny yw bod rai o'r disgyblion ddim yn mynd i farw nes bod e wedi dychwelyd eto. Nawr, y gwir yw, mae'n anhebygol iawn. Y wir bron o bod yn amhosib mae dyna oedd Iesu'n golygu, oherwydd, os chi'n darllen ymlaen, fel byddwn ni, gobeithio, i benod 13 o Marc, mae Iesu'n gweud wrth ei ddisgyblion, adnod 32, am y dydd hwnnw neu'r awr, ni oer neb. Na'r angylion yn y nef, na'r mab, neb ond y tad. Hynny yw, mae'n dweud, yn ei ddyndod, dyw e ddim yn gwybod pryd fydd yr awr yno. Felly beth oedd e'n golygu? Be mae'n golygu bod rai o'r bobl sy'n sefyll yma na phrofant flas marwolaeth nes gweld teyrnas Dduw yn dod mewn nerth. Wel, mae sawl opsiwn. Un opsiwn yw y groes. Ar y groes, mae teyrnas Dduw yn dod mewn nerth wrth i Iesu farw dros ei bobl. Y trydydd dydd, dydd yr atgyfodiad, mae teyrnas Dduw yn dod mewn nerth y diwrnod hwnnw wrth i'r arglwydd atgyfodi mewn buddugoliaeth. Dydd Pentecost, yr ysbryd glân yn cael ei dywall, mae teyrnas Dduw yn dod mewn nerth ar yr eglwys ac yna yr efengil yn mynd mas i'r holl fyd. Mae nhw'n opsiynau wrth gwrs, ond mae'n siŵr yr esboniad gorau, symla, yw mae be mae Iesu'n cyfeirio at yw beth i ni'n clywed amdani y bore yma, y gwedd newidiad, y transfiguration, pan mae y 3 o'r disgyblion yn cael gweld rhywbeth eto, rhywbeth dyfnach, rhywbeth mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Gadewch ni ddarllen felly o adnod 2 ymlaen. Ymhen 6 diwrnod, dyma Iesu yn cymryd Pedr ac Iago ac Ioan ac yn mynd â hwy i fynydd uchel o'r neilltu ar ei pennau ei hunain. A gwedd newidiwyd ef yn ei gwydd hwy. Ac aeth ei ddillad i ddisgleirio yn gleirwyn, y modd na allai unrhyw banwr ar y ddaear ei gwynu. Ymddangosodd Elias iddynt, ynghyd â Moses, ymddiddan yr oeddent a Iesu. A dwedodd Pedr wrth Iesu, Rabi, mae'n dda ein bod ni yma. Gwnawn 2 pabell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias. Oherwydd ni wyddai beth yw ddweud, roeddent wedi dychryn cymaint. A daeth cwmwl yn cysgodi drostynt, a dyma lais o'r cwmwl, hwn yw fy mab, yr anwylydd. Gwrandewch arno. Ac yn ddisymwdd, pan edrychasant o amgylch, ni welsant neb mwyach ond Iesu yn unig gyda hwy. Wrth iddynt ddod i lawr o'r mynydd, roddodd orchymyn iddynt beidio a dweud wrth neb am y pethau a welsant, nes y byddai mab y dyn wedi atgyfodi oddi wrth y meirw. Daliasant ar y gair gan holi yn ei plith ei hunan beth oedd ystyr atgyfodi oddi wrth y meirw. A gofyn asant iddo, pam mae'r ysgrifenyddion yn dweud bod yn rhaid i Elias ddod yn gyntaf? Meddai yntau wrthynt, mae Elias yn dod yn gyntaf ac yn adfer pob peth. Ond sut mae'n ysgrifenedig am fab y dyn, ei fod i ddioddef llawer a chael ei ddirmygu. Rwy'n dweud wrthych fod Elias eisoes wedi dod, a gwneithant iddo beth bynnag a fynynt
fel mae'n ysgrifenedig amdano. Amen. Diolch i Dduw. Am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. So tra bod chi'n dod ymlaen, mae unrhyw un sy'n involved efo'r gêm. Amanda, Luned a Mari, ydych chi'n dod ymlaen hefyd, please. Diolch. Okie-doke. Ni'n mynd i chwarae gêm o'r enw Two Truths and a Lie. Okay? So mae'r tair merch yma yn mynd i ddweud ffaith. Wel, chi'n meddwl mod yn tair ffaith. Mae yna un yn dweud celwydd, a bydd rhaid i chi ddyfalu pwy sy'n dweud celwydd. Iawn? Amanda, gen i ffaith ti'n gyntaf, please. Un tro, mewn priodas, nath y sgert o'n i'n gwisgo syrthio'r llawr. A beth oedd yn wath oedd, do'n i ddim yn gallu pigo'r sgert i fyny, achos ar y pryd o'n i'n dal lot o anrhegion i rhoi i'r bobl yn y priodi. Un o'r hoff stories fi yna, os mae'n wir neu ddim. Luned? Fi wedi bod i Australia a cwrdd a Koala. Cwrdd a Koala, hwn neis. Un o hoff anifeiliaid fi. Mari? Caerdydd wedi symud 20 gwaith. 20 gwaith, boes bach. Okay. Llaw i fyny os ych chi'n meddwl Amanda oedd yn dweud celwydd. Mae Eila efo fel hanner llaw a Elsie hanner llaw. Llaw i fyny os ych chi'n meddwl Luned oedd yn dweud celwydd. Elsie, ti methu cadw llaw lan yn pob un. Llaw lan os chi'n meddwl Mari oedd yn dweud celwydd. Pwy oedd yn dweud celwydd? Luned! Och, chi gyd yn anghywir. Diolch yn fawr, ewch chi ystod lawr. Okay, ni'n mynd i wneud eto, ond tro hyn, fi'n mynd i roi 3 peth am Iesu Grist. Okay. Un cyntaf, job Iesu Grist oedd sair coed, so oedd e'n creu pethau efo pren. Ail peth yw oedd Iesu yn caru pobi cacennau. A'r trydydd peth oedd wedi codi'n fyw. Pa i chi'n meddwl yw'r gwir neu anghywir? Os chi'n meddwl sair coed oedd job Iesu Grist, os chi'n meddwl hwnna yw'r celwydd, llaw i fyny. Os chi'n meddwl bod Iesu ddim wedi codi'n fyw, llaw i fyny. Fi falch bod chi ddim wedi codi llaw hwnna. Os chi'n meddwl oedd Iesu'n caru pobi cacennau, llaw i fyny. Okay, cywir. Hwna oedd y celwydd. Bod codi'n fyw yn lot mwy unbelievable. Tysa un o'n nhw wedi dweud ni wedi codi'n fyw, byddwch chi fel, definitely celwydd. Oedd Iesu actually wedi gwneud e. Okay? Nawr, sut chi'n gwybod taw pobi cacennau oedd y celwydd? Sut chi'n gwybod hwnna? Ie. Yeah. Gyda nhw ingredients, so nhw'n lli creu bara. Da iawn, da iawn. Mae Iesu yn dweud wrthyn ni, ac mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am y pethau eraill. Ni'n gwybod bod y pethau eraill yn wir, achos mae wedi dweud wrthyn ni. Mae wedi dweud bod e'n mynd i atgyfodi, a oedd Iesu wedi atgyfodi. Oedd e'n dweud yn y Beibl bod Iesu, job Iesu, cyn mynd allan i bregethu, oedd creu pethau pren. Falle bydde wedi creu rhywbeth fel y bwrdd hyn. Falle bydde wedi creu pethau fel y drws. Ni ddim yn gwybod. Okay? Ond sair cod, ni'n gwybod achos mae Iesu wedi dweud hwnna wrthon ni. Okay? Da iawn. Mae Iesu yn amlwg eisiau ni gwybod y pethau pwysig. Mae'n dweud y pethau pwysig i ni. Fel, fe yw mab Duw. Mae'n dweud hwnna wrthon ni. Iawn? Mae'n dod i'r byd. Iawn? Mab Duw sy'n yn nefoedd, ond mae'n dweud, mae wedi dod i'r byd, a mae Iesu wedi dod i'r byd. Oedd wedi dod i'r byd i farw drosto ni. I achub ni gyd fan hyn. Okay, dyna 4 ffaith masif am Iesu Grist. Ni'n gwybod y pethau yna, achos mae Iesu wedi dweud rhain wrthon ni. O'ch chi ddim yn gwybod bod Mari wedi symud 20 gwaith, achos dwi ddim wedi dweud wrthych chi eto. Ond nawr, ni'n gwybod achos mae Mari wedi dweud. O'n i ddim yn gwybod hwnna chwaith. O'n i yn gwybod bod sgert Amanda wedi cwmpo lawr, achos mae hi wedi dweud hwnna wrthon fi o'r blaen. Iawn? Mae Crist yn dweud wrthon ni y pethau pwysig.
Os un o'ch chi'n gwybod beth oedd Iesu Grist yn edrych fel? Na, ni ddim rili'n gwybod. Falle bod gen i syniad, ond ni ddim rili'n gwybod, achos dyw e ddim yn dweud wrthon ni. Dyw'r ffordd mae'n edrych ddim yn bwysig iawn. Ond o'ch chi'n gwybod beth sy'n hefyd yn wir am Iesu Grist, a hyd yn fi'n meddwl rhywbeth crazy i feddwl am. Rhyw ddydd, os ydych chi'n Gristion, ni'n mynd i ffeindio mas beth mae Iesu Grist yn edrych fel. Yn y nefoedd, byddwn ni'n gallu gweld Iesu Grist face to face. Byddwn ni'n gallu cerdded gyda Iesu Grist ar y stryd. Byddwn ni'n gallu rhoi cwtch i Iesu Grist. Ni'n gallu cwffwrdd e a gweld e. A mae hwnna'n wir. Mae dweud wrthon ni, byddwch chi gyda fi yn y nefoedd. A mae hwnna mor exciting. Mae hwnna'n exciting i ni gyd feddwl am hwnna. I fel rhyw ddydd, ni'n mynd i cael gweld Iesu face to face. Iawn? Ni ddim yn gwybod beth mae'n edrych fel nawr, a Iesu wedi rhoi y pethau pwysig i ni yn y Beibl, y pethau ni angen gwybod yn y Beibl. A os chi eisiau mynd i'r nefoedd a gweld Iesu Grist, a chi ddim rili'n gwybod sut, os chi ddim rili'n gwybod sut i ddod yn Gristion, gai annog chi, pan chi'n mynd adra, chi'n gallu gofyn i mam a dad, beth yw Gristion? Beth sy'n neud fi'n Gristion? Sut ydw i'n dod yn Gristion? Iawn, bydd mam a dad wrth ei bodd yn siarad eich efo chi am hwnna. Okay? Nawr ni weddio, a wedyn gallwch fi ni ystod lawr. O Dduw, ni'n diolch bod ti wedi rhoi y Beibl i ni. So ni'n cael gwybod beth sy'n wir, a bod ti yn rhoi y pethau pwysig i ni, o Dduw. A ni'n gofyn y bydde ti'n helpu ni i gael mwy o ffydd ynddo ti, ac i edrych ymlaen i'r nefoedd. A ni'n gweddio hyn yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Diolch bed. Ni'n mynd i ganu emyn arall efo'n gilydd. Roedd 493. Wrth ni ddod yma bore yma, ni'n dod i gwrdd gyda yr arglwydd ei hun. Ac, wel, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm, a'r Iesu yn llawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dim, ac yntai yn rhoddi popeth. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Ni ddod at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein tiw i ni yn diolch ein bod ni y bore yma'n cael dod i fewn i dy bresenoldeb di. Ac arglwydd dy fod ti yn ddiw sydd ti hwnt i'n deall ni ar un llaw. Arglwydd ni'n diolch eto i ni yn dod ato ti yn gwybod y math o ddew wyt ti ac yn gallu adnabod di am dy fod ti wedi datguddio dy hun i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni yn diolch amdano fe. Yr cwbl mae wedi i ddweud a'i addo a'i rhannu a diolch fod wedi cyflawni ei holl addewidion. Arglwydd ni'n diolch bod ni yn dod
y bore yma at un sydd yn holl gyfoethog. Arglwydd, un sydd yn llawn ac sydd yn rhoi popeth sydd ei angen arno ni. Diolch am un ni'n gallu dibynnu arno fe, yn gallu troi ato fe. Arglwydd ni'n meddwl am beth ni wedi clywed yn ein darlleniad ni, am yr arglwydd Iesu Grist, am ei ogoniant, ei ysblander ac mae fe yw y mab tragwyddol ac mae fe yw'r un oedd wedi marw ond sydd yn nawr yn fyw. Ac ar ei orsedd, a diolch fod nawr yn fyw ein mwyn ni. Bod ei hun yn eiriol, yn gweddio drosto ni. Ac yn ein cynrychioli ni, yn sefyll yn y nef drosto ni. Diolch amdano fe. Arglwydd, diolch am y cysur a'r hyder mae hynny'n rhoi i ni. Arglwydd o ddydd i ddydd. Bod ein bywyd ni wedi i guddio yng Nghrist yn ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, fel ni wedi gweud yn barod bore yma, arglwydd, mae yna pob math o newidiadau wedi bod yn cymryd lle yn ein gwlad ni. Arglwydd, ni'n gweddio dros y rai gafodd ei hethol, arglwydd, ar hyd a lled Pryden, yn gweddio y bydde di yn gweithredu cyfiawnder a daioni ac yn rhoi doethineb arglwydd i pob un. Dad, mae'n hyder ni bore yma, nid mewn dynion, na mewn gragedd a mewn mannau seneddau a cynghorau a mannau fel hynny, arglwydd, mae'n hyder ni yn o ti. Ac yn yr arglwydd Iesu Grist, yn dy gariad i tuag ato ni. Arglwydd. A wneud i felly siarad gyda ni nawr. Wrth i ni edrych ar y ran yma gyda'n gilydd. Wrth i ni glywed mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Dangos mwy i ni eto ohono fe. Arglwydd, lliw ein gweddi ni. Derbyn ein mawl ni am diolch. Am bod ni yn dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf, rhif 20. Brenin nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Nawr, tysach chi wedi bod gyda ni yn darllen trwy Efengyl Marc. Ni wedi gweld lot o bethau, ond mor bellen mae'r pwyslais yn benna wedi bod ar pwy yw Iesu. Iesu'n datguddio trwy arwyddion a trwy'r hyn oedd e'n ei ddysgu pwy yw e. A wnaethon ni gyrraedd, os ywch chi yma gyda ni, rhyw fath o uchafbwynt yn y bennod diwetha, gyda Pedr yn siarad ar ran y disgyblion eraill yn cyhoeddi ti yw'r Meseia. Oedd yna'n rhyw fath o uchafbwynt. Dyma lle ni wedi bod yn gweithio tuag ato fe mor belled. Pwy yw Iesu? Ti yw'r Meseia. Ond fel fath yn amlwg, a ni wedi gweld yr un peth eto yn ein darlleniad ni bore yma, dyw'r disgyblion, bod nhw wedi gweld cymaint â hynny, dyn nhw ddim eto wedi deall yn iawn beth oedd hynny'n golygu. A felly mae'na shifft yn digwydd yn hyn ym mhenod 8 a 9, a mae'r ffocws o hyn ymlaen yn mynd i newid ychydig. Wrth gwrs byddwn ni'n gweld pethau eraill, ond y ffocws penna nawr yw pam fod Iesu wedi dod. Nid pwy yw e yn gymaint â beth oedd e wedi dod i'w gyflawni. A nawr ni weld, mae'n y gyfnodau hir o amser wedi pasio mor belled, nawr mae'r tempo yn cynyddu wrth i ni nesau at y groes. A felly wythnos diwetha, os ych chi yma gyda ni, o'n i yn annog chi i ofyn cwestiwn i'ch hunan, pwy yw Iesu? Pwy yw ei chi? Pwy byddech chi'n dweud yw e? Bore yma, fi eisiau ni ofyn o pam Iesu? Pam fod e wedi dod? Beth oedd y gwaith ddath i'w gyflawni? Siw beth ych chi'n ateb hynny, dim eisiau chi weiddi mas, ond be byddech chi'n dweud? Beth oedd gwaith yr arglwydd Iesu Grist? Pam fod e wedi dod? Nawr, wrth gwrs, gallwch chi ateb y cwestiwn yma mewn lot o ffyrdd gwahanol, bydd yna llawer o atebion cywir yn ystyried gwaith Crist o ongle gwahanol. Bore yma, y ffordd i fi eisiau rhoi ateb yn seiliedig ar ein testyn yw hyn, fod Iesu wedi dod mwyn rhoi. Fod Iesu wedi dod mwyn rhannu. Fod Iesu wedi dod mwyn rannu ei hun gyda ni. Be fi'n golygu? Wel, pan ni'n sôn am rhywun yn rannu rhywbeth, ni fel arfer yn golygu dau beth, nag yni. Mae rhywun gallu rannu rhywbeth amdanyn nhw ei hun, hynny yw rannu rhywbeth o wybodaeth, rhyw ffeithiau, pethau sydd wedi digwydd iddyn nhw yn y gorffennol efallai. Ond maen nhw hefyd yn gallu rannu o'r hyn sydd gyda nhw. Os y'n nhw'n gyfoethog, maen nhw'n gallu rannu o'i cyfoeth, enghraifft. Dyna un ffordd o ystyried be mae Crist wedi dod i'w wneud. Mae wedi dod mwyn rhannu. Mae wedi dod mwyn datguddio Duw i ni. A fan hyn, mae'n mynd â rai o'i ddisgyblion ar ben y mynydd yma mwyn rannu, mwyn dweud, mwyn esbonio, mwyn iddyn nhw weld mwy o pwy yw ond mwyn rannu y pethau hynny gyda nhw, roi nhw iddyn nhw. Roi o'i hun. Iesu yw Duw y mab sydd yn tynnu ni i fewn i berthynas tragwyddol gyda Duw ei hun. A mae yna 3 peth felly mae Iesu ni'n gweld yn rhannu fan hyn. Rannu gyda'r disgyblion, ond rannu hefyd gyda ni. Rwy'n cyntaf yw hyn, gogoniant. Gogoniant y mab. Ni'n clywed bod Iesu 6 diwrnod ar ôl y sgwrs blaenorol, mae Iesu'n mynd efo 3 o'i ddisgyblion i ben mynydd. Ac ar y mynydd, mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd yn does. Ni'n clywed
gwedd newidiwyd ef yn ei gwyddwy. Ac aeth ei ddillad, a ni'n darllen mewn man arall i wyneb hefyd, ond fan hyn Marc yn pwysleisio ei ddillad i ddisgleirio yn glairwyn, y modd na allai unrhyw banwr, hynny yw unrhyw whitewasher, ar y ddeiar ei gwynu. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Mae Iesu yn rannu pwy yw e? Mae'n rannu ei ogoniant gyda'r disgyblion. A beth sy'n amlwg yw mae gogoniant Iesu yw gogoniant Duw ei hun. Mae'n ogoniant mwy nag unrhyw ogoniant deiarol. Ni'n mynd i glywed mewn ychydig bach am Moses, a chi'n cofio falle am Moses bod wedi mynd lan i'r mynydd a wedi dod i bresenoldeb Duw, wedi gweld rhywbeth o ogoniant Duw, ac oedd gwyneb Moses yn disgleirio am ychydig ar ôl hynny. Oedd e fel petai Moses yn adlewyrchu rhywbeth o ogoniant Duw am ychydig. Ond beth sydd yn digwydd fan hyn yw mae Iesu yn dangos ei ogoniant ei hun. Iesu yw y gogoniant. Iesu yw y disgleirdeb. Mae Iesu'n dangos ei hun fan hyn fel y mae e. Wel, nid bod Iesu wedi bod mewn rhyw fath o disguise, na, nid dyna fi'n golygu. Ond ni'n darllen mewn man arall yn llythyr Paul at y Philippiaid bod Iesu wrth ddod i'r byd, wrth ddod fel dyn, fod Duw yma wedi cymryd cnawd a wedi gwagio ei hun. Gwagio ei hun o beth? Wel, o'i ogoniant. Hynny yw pan ddath Iesu fel dyn, wrth ddod fel gŵr gofidus, cyfarwydd a dolir, dod yn berson fel chi o gig a gwaed, yn berson gwan, person oedd yn blino, oedd ei ogoniant efo petai'n cael ei guddio. Beth sy'n digwydd fan hyn yw mae'r llen yn cael ei symud. Fel, ni wedi cael y profiad i gyd, fi'n siŵr, diwrnod lle mae'r haul tu ôl i gwmwl. Mae dal yna, mae dal yn disgleirio, ond mae'r cwmwl yn cuddio'r peth. Ac yna mae'r cwmwl yn symud. A mae'r llewyrch yn dod. Neu falle bod chi wedi gweld y profiad yna efo goleidi. Mae goleidi, mae dyn nhw'r shutters yma yn does. Weithio mae'r shutters lawr, ond yna mae'r shutters yn codi, a chi'n gweld y disgleirdeb. Neu falle wedi darlun chydig bach, chi'n gallu dychmygu rhyw gerflun, rhyw gampwaith. Mae rhywun wedi cerfio allan o marble ac mae yna rhywbeth drosto fe'n gorchuddio fe. A chi'n gweld y siap yn fras, ond yna mae'r big reveal yn dyfa. Dyma sydd yno. Dyma oedd yna yr holl amser o dan y gorchydd. Be mae Iesu'n gwneud fan hyn? Mae'n rannu mwy gyda'r disgyblion. Dyma pwy ydw i. Fi yn ogoneddus. A dyna pwy yw e nawr. Meddyliwch am hynny. Dyna pwy yw Iesu nawr. Dyna pwy yw Iesu fori pan i ni yn mynd falle i'r gwaith, neu mynd i'r ysgol, neu'n gwynebu rhyw heriau gwahanol. Dyma sut mae e yn ei ogoniant. Ond beth sydd o hynny'n neud â ni? Wel, mae'n rannu hwnna gyda ni. Mae'n rhoi hyn i ni. Mae rai pobl yn meddwl, a ni ddim yn gwybod hyn, ond fi'n hoffi'r syniad yma. Mae rai pobl yn meddwl yn Garddedyn, pan mae dyn ni hanes y creu, fod Adda ac Efa yn disgleirio. Hynny yw bod nhw yn dangos rhywbeth o ogoniant Duw.
A pa maen nhw'n pechu, pa maen nhw'n syrthio i bechod, y reswm pa maen nhw yn sylweddoli bod nhw'n noeth yn y foment yna yw achos mae'r disgleirdeb yna fel petai yn pallu. Ni ddim yn gwybod yn dyfon, ond yn sicr, nid dyma siwd i ni efe. Mae be mae Iesu'n dangos ohono fe i chi, nid fel yna ydyn ni. Di ni ddim yn ogoneddus, di ni ddim yn lan, di ni ddim yn bir, dydyn ni ddim yn llewyrchu fel y dylswn ni. Ond y pwynt fan hyn yw fod Iesu wedi dod mwyn roi hynny i ni. Mae'r gair yn dweud bod ni'n cael ein gwisgo ar arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n cael ein gwisgo a'i gyfiawnder bod e'n rannu ei ddillad cleirwyn gyda ni. A bod ni nawr yn gallu ymddangos yn hardd ger bron y tad. Falle bore yma bod chi yn ymwybodol o'ch pechod chi, yn ymwybodol o'ch methiannau chi, eich gwendid chi, yr pethau embarrassing sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi, yr pethau chi wedi wneud o'i le, mae'ch cydwybod chi yn eich cyhyddo chi. A chi... Mae'r syniad o ymddangos ger bron Duw yn codi dychryn arnoch chi, yn iawn felly. Fan hyn, be ni'n gweld yw fod Iesu, yr un gogoneddus, wedi dod mwyn rannu hyn. Hynny yw gallwn ni ymddangos ger bron Duw fel hyn, gyda gogoniant y mab. A mae hynny'n dod yn ei at yr ail beth, sef statws y mab. Statws y mab. Wrth i ni ddarllen ymlaen, mae yna rhywbeth yn digwydd yn does, adnod 4, ymddangosodd Elias iddynt ynghyd â Moses. Ymddiddan yr oeddent a Iesu. Mae yna 2 berson arall yn ymddangos yn sydyn, Elias a Moses. Pam? Pam rain? Wel, gallwn ni fod mewn spel yn trafod, mae yna sawl reswm gallwn ni roi. Os chi'n darllen nôl trwy'r Hen Testament, ni'n gweld beth oedd yn wir am Moses ac Elias. Wel, oedd y 2 ohonyn nhw wedi cael profiadau rhyfeddol ar ben mynyddoedd. Ond nhw'n adnabyddus fel pobl oedd wedi gweld rhywbeth o ogoniant Duw yn barod. Wedi siarad gyda Duw ar ben mynydd. Mae rhywbeth tebyg yn digwydd fan hyn yn does. Ac gallwch chi ddweud hefyd ar ryw lefel fod Moses ac Elias yn rhywbeth o crynhoi'r Hen Testament yn dyn nhw. Moses, yr un a throi'r gyfraith, Elias fel un o neu'r mwyaf o'r proffwydi. A fan hyn nawr mae'r holl Hen Testament fel petai yn dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn cyrraedd ei chafbwynt yn ddo fe. Reswm arall, falle, wel, dyma'r 2 sy'n cael ei sôn amdano nhw reit ar ddiwedd yr Hen Testament. Na i ddarllen yn gloi, achos mae'n berthnasol eto mewn moment. So, os chi'n troi i lyfr ola yr Hen Testament, llyfr Malachi, hynod 3, adnod 1, ni'n darllen hyn. A mae Duw yn dweud, wele fi yn anfon fy nghenad i baratoi fy ffordd o'n blaen. Ac yn sydyn, fe ddaw'r arglwydd rydych yn ei geisio mewn i'w deml. Mae cenad y cyfamod rydych yn hoff ohono'n dod. Y syniad bod yna rhywun yn dod i baratoi'r ffordd cyn i'r arglwydd ddod. Ac yna, pennod 4, na i ddarllen y benod gyd, mae 6 adnod. Wele'r dydd yn dod, yn llosgi fel ffwrnais, pan fydd yr holl rai balch a'r holl wneithurwyr drwg yn sofl. Bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi mydd arglwydd y lluoedd, heb adael iddyn na greiddyn a changen. Ond, i chwi sy'n ofni fy enw, fe gyfyd hael cyfiawnder yn ddisglair, a meddyginiaeth yn ei esgyll, ac fe ewch allan a llamu fel lloi wedi ei gollwng.
Fe sathrwch yr ai drwg oherwydd byddant fel llidw dan wadnau eich traed ar y dydd pan weithredaf, meddarglwydd y lluoedd. Cofiwch gyfraith fy ngwas Moses, y deddfau ar ordeiniau o'r chmynau sydd o'n Horeb ar gyfer Israel gyfan, a wele, fi'n anfon atoch Elias y proffwyd, cyn dod dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd. Ac fe dri galonau'r rhieni at y plant a chalonau'r plant at y rhieni. Rhag i mi ddod a tharo'r ddeiar a difodiant. A wnawn ni ddod nôl at Elias mewn ychydig bach. Ond beth bynnag yw'r union reswm, dyma'r ddau sydd yn ymddangos gyda Iesu. Ac wrth weld y ddau yma, mae Pedr unwaith eto methu cadw'n dawel ydy. Ac unwaith eto, fel ni wedi gweld o'r blaen, mae'n dweud rhywbeth efo cymhellion da ac eto sydd yn gwbl anghywir. Mae'n dweud yn dydy, Rabi, mae'n dda yn bod ni yma, gwnawn dair pabell, un i ti, un i Moses ac un i Elias. Oherwydd ni wyddai beth i'w ddweud, roeddent wedi dychryn cymaint. Hynny, mae Pedr eisiau gwneud rhywbeth da. Mae eisiau dangos parch. Mae'n cydnabod fod Moses ac Elias yn bobl mawr, a mae eisiau anrhydeddu Iesu hefyd. Cydnabod statws Iesu. Ond wrth gwrs, beth sy'n digwydd? Mae'n y gwmwl yn dod. Llais o'r cwmwl. Hwn yw fy mab, yr anwylydd. Gwrandewch arno. Beth sy'n digwydd fyno? Wel, dyw'r tad ddim fel petai'n gallu aros yn dawel, ydy e? Dwi ddim yn hapus, dwi ddim yn fodlon i unrhyw un cael ei roi ar yr un lefel ar arglwydd Iesu Grist. Na, hwn yw fy mab. Mae ganddo fe statws unigryw. Mae ganddo fe statws arbennig. Mae e yn fwy na Moses. Mae e yn fwy nag Elias. Fe yw cyflawniad yr Hen Testament i'r y gyfraith, y proffwydi, yr addewidion, y cysgodion, ond fe yw y mab. Gwrandewch arno fe, trwyddo fe yn wir i chi'n gallu deall y gweddill. Fy mab, yr anwylydd. Fe sydd efo'r gair ola, gwrandewch arno fe. Nawr eto, beth sydd gan hyn i wneud efo ni? Wel, yn gyntaf mae Iesu'n rannu. Mae eisiau i'w ddisgyblion ac i ni sylweddoli ei statws e. Ond mae'n rhywbeth mwy yn does. Achos trwy ffydd, i ni yn cael dod yn blant i Dduw. Hynny, mae Iesu wedi dod mwyn rannu hyn gyda ni hefyd. Ie, i ni'n cael ein gwisgo efo'i ogoniant ond ar ben hynny ni'n derbyn statws plant. Chi'n deall, mae'r tad, yr un ddylsau ein dinistrio ni a'n gwrthod ni oherwydd ein pechod. Na, mae e nawr yn ein derbyn ni, yn gweld gogoniant y mab, ac yn fwy na hynny, mae'n ein galw ni nawr yn anwyl. Mae'n ein caru ni, fel tad. Falle bore yma bod chi yn teimlo'n unig, yn teimlo yn ofnus, yn ansicr, yn anobeithiol. Chi ddim yn gwybod le i droi, pwy sy'n gallu eich helpu chi. Chi ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae gennym ni dad. Mae Iesu'n rannu ei statws gyda ni. Mae gennym ni dad sydd yn gofalu amdano ni, yn darparu ar ein cyfer ni. Heno fyddwn ni'n clywed mae'n dad hefyd sydd yn ein disgyblu ac yn ein hyfforddi ni ac yn gweithio yn ein bywyd ni yn y fath fodd bod ni'n dod yn fwy tebyg i'r hyn ydyn ni yn yr arglwydd Iesu Grist.
Mae Iesu'n rannu ei ogoniant gyda ni. Mae'n rannu ei statws gyda ni. Mae'n un peth ola, amlwg fan hyn, sef bywyd yma. Mae'n rannu ei fywyd gyda ni hefyd. Ni'n clywed yn dyn ni, mae'r Iesu a'r disgyblion, maen nhw'n dod lawr o'r mynydd, ac mae Iesu yn rybuddio nhw, peidiwch sôn am neb eto, nes y byddai mab y dyn wedi atgyfodi. Mae'n siarad mwy a mwy nawr yn dydy am yr hyn oedd o'i flaen. Mae eisiau iddyn nhw ddeall, dyma sydd yn dod. Dyma lle mae fy mywyd i yn arwain. Dyma lle mae fy ngweinidogaeth i yn mynd i orffen. Dyma y llwybr o'i arno fe. Fi'n mynd at y groes. Fi'n mynd i ddioddau marwolaeth mwyaf erchyll gallwch chi ddychmygu. Ond yna, atgyfodi. Ar ôl y dioddef, mae yna fuddugoliaeth. Ar ôl y groes, mae yna goron. Ac wrth gwrs, unwaith eto, dyw'r disgyblion dal ddim wedi deall. Maen nhw'n fel petai'n dal gafel yn y gair yma. Lle mae e nawr? Dal iasant ar y gair adnodig. Hynny yw, atgyfodiad, be mae'n golygu? Ydy hwn yn rhyw fath o cod am rhywbeth arall? Mae rhywbeth eitha ironig a gweud y gwir, achos heddi mae yna bobl sy'n dal i feddwl yn yr un ffordd. Yr atgyfodiad jyst symbol. Yr atgyfodiad jyst rhyw fath o darlun yw i ni o rhywbeth ysbrydol dyfnach. Na! Does na ddim byd ysbrydol mwy na dyfnach na hyn fod Iesu yn wir yn mynd i farw. Ac yna'n wir yn mynd i ddod nôl yn fyw. Felly mae disgyblion chi'n teimlo bod nhw bron a bod, let's change the subject chydig bach. Dyn nhw'n gwybod cweit beth i ddweud mwyach, a felly maen nhw'n gofyn iddo fe am Elias. Pam mae'r ysgrifenyddion yn dweud bod rhaid i Elias ddod yn gynta. Nawr, wnaethon ni ddarllen yn dod o ddiwedd yr Hen Testament, ac yn hollol gywir oedd yr ysgrifenyddion, yr arbenigwyr, wedi dod i ddeall bod Elias, y proffwyd, yn mynd i ddychwelyd fel petai i baratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia. Ac o'n nhw'n iawn yn hynny, ac eto nhw ddim cweit wedi deall yn llwyr chwaith. Achos be mae Iesu yn esbonio fan hyn yw bod y broffwydoliaeth yna wedi cael ei chyflawni yn Ioan Fydyddiwr. Fod Ioan wedi dod, a gyda'n gwisgo'n debyg i Elias, ond oedd wedi dod yn ysbryd a nerth Elias. Fe oedd yr un, yr cenad yna. Fe oedd yr llais yn yr anialwch yn paratoi ffordd yr arglwydd. A mae Iesu'n gweud, be wnaethon nhw i Ioan? Be wnaethon nhw i Elias fel petai pan oedd e wedi dod i baratoi'r ffordd? Wel, wnaethon nhw ei gamdrin a'i ladd e. A mae Iesu yng nghanol yr ateb yma am Elias, mae'n dweud, reit, stopwch newid y sgwrs. Dewch nôl i be fi newydd fod yn siarad am. Mae'n dweud wrthyn nhw yn adnod 12, sut mae'n ysgrifenedig am fab y dyn, ei fod i ddioddef llawer a chael ei ddirmygu. Hynny yw, chi'n edrych i'r Hen Testament a chi'n deall fyna bod rhywun yn mynd i baratoi'r ffordd ar gyfer y Meseia, ac eto fe ddylsach chi o ddarllen yr un Hen Testament wedi sylweddoli beth sy'n mynd i ddigwydd i fi. Fi yn mynd i ddioddau. Fi yn mynd i fynd fel oen i'r llaffa. Fi yn mynd i gael fy nhrywanu, fy nghleisio, fy chwipio, a hynny i gyd eich mwyn chi. Mae Iesu yn rannu hyn gyda'i ddisgyblion. Mae'n rannu ac yn rhoi hyn i ni
hefyd. Hynny yw, mae'n rhoi ei fywyd i ni. Be mae hynny'n golygu? Wel, mae'n golygu, fel glywon ni wythnos diwetha, codi ein croes a'i ganlyn ei. A dyma yw bywyd yr arglwydd Iesu, yn dyfer, bywyd sy'n arwain at y groes. Ac os yw'n rannu hwnna gyda ni, wel, allwn ni ddisgwyl yr un peth i ni. Fel Moses, fel Elias, fel Ioan, fel yr arwyr yn awr ffydd, welon ni yn Hebreaid 11. Fel Iesu ei hun, ni'n mynd i ddiodde. Dyw dilyn yr arglwydd Iesu ddim yn mynd i fod yn rwydd. Ond yna, atgyfodiad. Ar ôl y dioddau, ar ôl yr treialon, ar ôl y trafferthion i gyd, beth sydd? Atgyfodiad. Mewn ffordd, oedd stori bywyd Iesu ddim yn gallu gorffen unrhyw ffordd arall, oedd e? Wrth i ni feddwl am ei ogoniant, wrth i ni feddwl am ei statws, wrth i ni feddwl am pwy yw e, Duw y mab, y gair tragwyddol. Wel, chi'n gallu i ladd e, ond chi'n methu cadw e'n farw. Oedd e'n mynd i atgyfodi mewn buddugoliaeth, a mae'r un fuddugoliaeth yn cael ei roi i ni. Eto, bore yma, falle bod chi'n ofni marw. Falle bod chi yn gwynebu salwch ar hyn o bryd, neu falle bod jyst y syniad yna, be sy'n mynd i ddigwydd i fi pan fyddai farw. Sdim angen ofni. Mae gan y Cristion y gobaith rhyfeddol yma, achos bod Iesu yn rhoi, mae wedi rhoi nid yn unig ei fywyd drosto ni, ond mae wedi rhoi ei fywyd tragwyddol i ni. A felly ni nawr, ni sydd wedi derbyn ei ogoniant a derbyn ei statws, i ni hefyd yn mynd i rannu yn ei atgyfodiadau. A sut brofiad fydd hynny? Wel, tragwyddoldeb. Bywyd yn fyr yn dydy. Mae'n amsyni ar y ddeiar yma dros dro. Mae tragwyddoldeb o'n blaenau ni. Tragwyddoldeb o fwynhau bod yn blant i Dduw. Tragwyddoldeb o edrych ar ogoniant y tad a'r mab a'r ysbryd glân am dragwyddoldeb. Heb ofn, heb galar, heb boen, heb farwolaeth, heb bechod mwyach. A dim ond Crist sy'n gallu cynnig hynny. Mae'n gweud yn gynt yn do, hynny yw, etholiadau, mae pobl yn addo pob math o bethau, dyn nhw, siwr o fod ddim mynd i roi nhw. Ond dim ond Crist sy'n gallu addo a rhoi y pethau yma i ni. Hebddo fe, i ni ar goll ac yn feirw yn ein camweddau a'n pechodau. Hebddo fe, ein statws ni yw gwrthryfelwyr, marw, sydd yn gaeth i bechod ac yn heiddi uffern. Heb Grist, does na ddim bywyd, dim ond marwolaeth a barn tragwyddol. Ond mae Iesu yn rhoi hyn, yn cynnig hyn, yn addo hyn, i bob un sy'n credu ynddo. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd wrth i ni orffen rhif 600 yn y llyfr ymynau. Iesu tirion, nid gweil yn awr, ond Iesu tirion edrych arnaf mewn iselder poen a chir. Dy roi im dy ddwyfol ysbryd a'i ddiddanwch sanctaidd pyr. Pan wyt ti yn rhoi dy wyneb, mae llewyrch yn dy wedd sy'n gwasgaru pob amheuaeth ac yn trechu ofnau'r bedd. Edrych arnaf mewn tosturi pan fo cysur byd yn ffoi.
yng nghyfyngder profedigaeth at y ti dy hun rwy'n troi. Pan fod natur wan yn methu, pan fod tywyllwch o bob ti. Pan ddiffodd o lampau'r ddeiar, dyrolewyrch o ddifri. Nawn ni sefyll i ganu. I helpa ni i droi at y ti mewn ffydd, ac arglwydd a wneud i lywyrchu dy wyneb arno ni. I'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.